Prezidente Repúblika José Ramos Horta kongratula Partidu Demokrátiku ne'ebé halo ona esforsu durante partisipa iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Iha kinta-feira, loron 25 fulan Maiu tinan ne'e, Prezidente Partidu Demokrátiku, Mariano Assanami Sabino, ho estrutura hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál. Prezidente Partidu Demokrátiku, Mariano Assanami Sabino informa, estrutura PD hakarak kongratula Prezidente Repúblika ne'ebé asume kargu nu'udar Xefe Estadu durante tinan ida ona. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika mós kongratula esforsu tomak Partidu PD nian durante eleisaun parlamentár tinan 2023. Repúblika mós fó parabéns ba PD ninia esforsu, ninia kontribuisaun. Liuliu kampaña ne'ebé maka fó mensajen pás nian, fó mensajen sira ne'ebé maka ba dezenvolvimentu nian, i nunka iha palku leet, nunka trata ema, buat sira-ne'e maka sempre Prezidente mós kongratula ida-ne'e ba PD. Ne'ebé ami kongratula halo ba Prezidente tanba tinan ida nu'udar Prezidente Repúblika. Mak rua mak ne'e de'it. Oinsá pozisaun? Líder jerasaun foun ne'e mós hato'o parabéns no agradese ba povu tomak ne'ebé partisipa ona iha eleisaun parlamentár husi inísiu to'o remata ho di'ak no susesu. Reportajen Selfie Nakai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.